Nā, ko te tuarua tamatāne tamawāhine o Westlake tērā, ka kōkuhu ki te puna tuatahi o te ASB Polyfest, hei te mutuna o tēnā mo te kapa, no nā hauwha o nā kaihaka hoki. Mā takitaki mai. He whakarangatira i nā mahi kapa. Tuarua o Westlake. Ka paraki te mātou ngā tama i awa tēnā, o te haka me te waita, ka paraki ki tō ki tērā kura. He tēnā pai nā te me, ka whakapau kaha mātou i rā. Te matekau nā kaihaka o tēnei kapa, e harano Aotearoa nā. Tūtaki mai ki a Sophie Peterson no Amerika. Mō nei nā kau nui ki te haka whai muri I tōna mātaki haka I runa o YouTube. Well, actually, I've never been to Polyfest, but I think I'm going to be very intimidated by the crowds and also being in Division 1 in the first year being Kapa Haka. It's really intense, so I don't really know what to expect, but I guess I'll have to experience it, so yeah.